Cuando queráis. Hola, buenas tardes. Bueno, tengo que daros las gracias por estar aquí, en vez de estar ahí en la arena, ahí al aire libre, aunque hacía un viento, que también se está muy a gusto aquí. Bueno, para mí es un día muy especial porque hoy hace 9 años que recité junto a Lorenzo Oliván en Madrid, en el Ateneo, y hoy precisamente se cumplen 9 años de aquel día. Ha sido una casualidad maravillosa, o sea que bueno, estamos de celebración. Y ya está. Bueno, aparte de agradecer a las organizaciones y todo, a Chema Martín, que lo ha hecho fantástico, pues también quería daros las gracias por este momento que nos vais a dedicar. Y doy la palabra. Bueno, yo lo mismo, quería daros las gracias. Aquí estamos en familia, poquitos para aumentar la intimidad, la sensación de intimidad, de que estamos aquí en Petit Comité fomentando el fervor y la nocturnidad. Esperamos no crearles fiebre, pero igual son detenidos al final por alevosía y nocturnidad, al final del recital. Y bueno, creo que vamos a hacer así 3 bloques. Uno así muy breve, otro así de creación de atmósfera, un poco que se noten, que se asienten las voces, la de Beatriz y la mía. Yo estoy también encantado, recuerdo aquel recital justo hace 9 años en el Ateneo de Madrid y bueno, me ha recordado esa coincidencia, así que como no hay 2 sin 3, pues un 27 de septiembre, igual dentro de 9 años nos toca en otra plaza por ahí. ¿En Cantabria? ¿Toca? En Cantabria, en Cantabria. Pues vamos a empezar. Yo voy a hacer es una lectura que hace referencia al proceso del amor desde que se inicia en la juventud hasta que se extingue por diferentes razones en algún punto de nuestra vida, sea por muerte del amado o por muerte del amor, que también ocurre muchas veces. Así que en la primera parte voy a hablar de ese amor inicial, ¿no? Del fervor inicial del amor. Entre la mujer y la primera niña hay un espacio de arena y vidrio. Gira el tiempo en su moción irreverente, como un diablo de esquirlas. Me incomoda su simetría. La nebulosa se origina cuando agito la tempestad que hay en mi mano. Entonces se enturbia el agua en su esfera de luz. Copos de tinta negra flotando como cadáveres tempranos. Son los insectos oscuros de la fiebre. Chocan contra la membrana del tránsito entre relojes. Van dejando sus vísceras sobre el parabrisas de un llanto. Llueve o lloro, es lo mismo. La nada no tiene sangre, tan solo permanece en su canto. La niña tendida sobre la hierba siente un furor temprano. Llegarán los primeros amores con sus vestidos aún medio hilvanados. Los pájaros anidarán en la estrategia de los árboles, sin otro permiso que la humedad. Se hartarán sus brazos de sostener tanta belleza y la infinitud de sus manos tornarán las pieles de la aurora irreversibles. Así pudo haber sido y sin embargo, la mujer dormita en un lecho de huevas de amapola, lo efímero se sustenta en el brote de una flor. Amanecer en la inconstancia para no despertarse en la desidia. Ya no hay tiempo de rellenar las hojas con sus rutas. El incendio llegará tarde o temprano a despejar el camino. Arrojarse a la hierba espesa y retozarse en ella para hacerla pasto que alimente a la madrugada y después colmarse de aire para erigir el soplo que ahuyente a las cenizas. Bueno, yo voy a empezar leyendo un poema que considero esencial porque siempre he pensado que está en él un poco lo más importante de mi vida, casi como en una especie de semillero. De aquí creo que ha brotado luego después todo lo demás. Se titula Alta Noche. Quiero escucharme dentro. Por debajo de mí suena un lenguaje hecho de vagos signos en continua pujanza, que entrechocan, se crean, se destruyen y cantan el caótico mundo que soy para mi pensamiento o la armonía en lenta gestación que soy
para otra mente que me piensa. Quiero escucharme dentro. Hay en mi oído como una erosionada caracola y en su espiral el eco de los fondos marinos en penumbra, en donde cruje misteriosamente la madera podrida de no sé qué naufragios que me habitan. ¿De dónde ese galope por detrás de mi sangre, caballo remontando la alta noche? ¿Quién gobierna las riendas? ¿Y quién clava espuelas en mi pecho, forzando un palpitar? ¿Qué fugaz centelleo cruza el párpado cerrado y deja ver el envés del huido? Hay una tumba a la que llevas flores, esos rojos claveles asomados a sí mismos que subrayan un luto y claman por la luz. Te ves besando el mármol, la corona de espinas de una imagen ya marchita que no devuelve el beso, y muerdes luego labios que no son piedra a contramuerte. Este pulso acelerado en plena madrugada no es una sombra solo del que rodó con ella por las playas sin nadie, del que me ató imantado a su cintura en la secreta intimidad del mar, del que bebió de ella con sabor solo a ella el sol que ella bebía. Quiero ansioso intuirme en el relámpago, en la voraz imagen llamarada cabrasa cuanto fui y en la que sigo aún, estrella que pasó y que me contiene. Soy quien baila peonzas y es su vértigo, el que al pedalear se vacía en su fuerza y hace rotar la tierra que le ciñe, el que al pescar es coletazo, es pez y es la respiración de la bahía. Qué irreal la pureza vista ahora desde la no pureza, qué inocencia crecer con el dolor que se cierne en los tuyos sin que te alcance a ti, pájaro azul, ensimismado en ímpetu de vuelo. Infancia, amor o muerte, he ahí los hilos, el cañamazo de tu vida de hoy, tapiz desdibujado dispuesto del revés, red o irrisoria urdimbre con la que intentas apresar el agua que vuelve a la corriente. Quiero mirarme dentro, en la alta noche, y solo veo turbias chispas, polen de luz, ávidas ráfagas, trazando jeroglíficos fugaces, la ya sola expresión de una oscura energía en la que me consumo. Quiero escucharme dentro en la alta noche y solo oigo un rumor de nebulosas obsesionadas en su dinamismo y en las que voy fiel a un designio cierto, deshaciéndome, siempre deshaciéndome. ¿Se me oye? Ah, sí, ahora se me oye muy bien. Bueno, decía que bueno, es la insatisfacción, el deseo, ¿no? Es uno de los temas que siempre aparecen de alguna manera dentro de mi obra. Esa frustración de no conseguir alcanzar lo que deseo realmente. Tenía sed y había lluvia, pero las gotas estaban al otro lado de los cristales. Era como una niña inmune a la penumbra. Dialogaba con la mudez de la ventana y miraba al cielo, deseando estar en el jardín. Mis dedos se templaban contra el vidrio arañado, hasta deshacerse como el hielo suicida del estío. La humedad temprana de la noche derramándose por mis manos ateridas. Afuera jugaban los otros a hacerse el amor entre las rosas. Una gota pedía, tan solo una gota como un beso de piedad sobre la frente. Estaba tan cerca del agua que apenas entendía su transparencia. Más de una vez posé mis labios sobre el tupido velamen de los insectos para consumirme despierta en la memoria de su herida. Mi sombra era una colmena de moscas asustadas ocultándose del sol. Bastaba agitar mis manos para dejar de ser marca de moho sobre la tierra. Toda mi existencia disuelta en una espantada de alas verdosas. Abones sin tregua ni meditación. Morar en la edad de los incendios y resistir en este páramo infestado de reptiles ajenos a la humedad. Todo lo que una vez tuve se desvanece sin testimonio. Las brasas cumplen su función colateral. Ni el viento que a veces retorna logra prender la llama que ahora invoco. Tocar la otra piel con la incandescencia del deseo, traspasar la pátina que cubre el oro de los cuerpos y acoplar los perfiles en comunión mutante sobre su altar.
guiarse a través del aliento y galopar sobre el delirio mientras ocurre el milagro de la impregnación, ser y estar en cada víscera y avivarlas tras el beso, sentir la destilación hepática de la sangre pulsada, la savia temprana rehabilitando cada hueso y articular las vértebras, las palabras, hasta desprenderse de la carne que convierte en cenizas todo fuego provocado. Llega un momento en el que la monotonía en las relaciones amorosas hace mella. Y eso también otro de los hits de mi poesía. He morado largo tiempo bajo la hierba como una ninfa diminuta. Con la venda puesta sin el surgir de los días puedo hablar de laberintos. Abarrotada de temblor y huellas, he permanecido entre los huecos de la lluvia. Los surcos subterráneos llevan a las fuentes, y donde hay agua siempre emana una luz o un espejismo que mantiene la nitidez de la sed. Las raíces me acorralaban como los dedos de una mano artrítica que anhela el hermetismo de sus puños. Eran los despojos de un muñón de árboles que antes de ofrecerme su savia insípida se deleitaba en rascar los pasadizos de mi sangre. Yo no era inmune al cosquilleo y, simulando la mímica de las aves, me acercaba como una cría que requiere el alimento. Pero la tierra estaba húmeda, viscosa y empedrada, porque el fango es la sepultura de los insectos. Nadie es permeable a la lluvia que se invierte sobre el barro. Aún así bebí el néctar resinoso, sin temer el engaño de su transparencia, para llegar a ser oruga inerte en el sarcófago del ámbar o crisálida temprana que ha de fenecer para mudar tu tumba. A ver si este se entiende. Va con segundas. Se abre la puerta, cede la cerradura al ímpetu de la llave. La madera tiene el brillo de mi desnudez. El insecto se mece sobre mi piel pausada con su muñón de gloria. Me duelen las comisuras de los labios y apenas me he reído. Esto es una invocación y una invitación a estas relaciones que empiezan con la otra persona contándote toda su vida pasada, con ese fardo de historias, relaciones, malas personas de su vida, que para mí son como escarabajos que hacen rodar una pelota. Y tú dices, ¡ay, otro escarabajo! Y ya pues aburre un poco y se me ocurrió este poema. Escarabajos que venís de lejos, dejad el fardo de los años y sumergíos en este manantial indecoroso. Rasgad la tela asfáltica que envuelve vuestros hombros y desnudaos ante el vejel en que me hallo. Habréis de arrojar las piedras una a una, como cantos de alivio sobre la superficie blindada de estas aguas. Dejad que los guijarros sigan su curso, que salten sobre el estanque como batracios por fin liberados. Y no los frenéis, no amortigüéis su descenso, porque han de fraguar su silencio en el fondo imperturbable del sueño. Resurgiréis de nuevo entre la bruma para ver un nuevo pasaje de esquirlas azuladas, y después los pájaros custodios harán el cielo añicos para posarlo a vuestros pies. Voy a beber agua porque me seca mucho a mí lo de los insectos. Me da una sed. Perdón, soy la que interrumpe. Y ahora, este es también, voy a leer este mejor. Sí, es el momento que llega el momento de los amantes, cuando ya decides no tener estas relaciones tan cargantes, de los amantes y de los moscones, porque a veces una y otra se solapan. Tomé las horas prestadas de la costumbre,
Ocupé el primer rincón amurallado que quedara libre y me senté a observar la sinopsis de un romance inmediato. Escuché hablar a las paredes de un amor inamovible, una suerte de mural sellado en el cemento. Una mujer borrosa intentaba posarse sobre mi rostro. Éramos parecidas, ya lo decía él. Yo atendía el desahogo con la certeza de la quietud tras la tormenta, y sin embargo, el llanto era una acuarela emborronándose en mi rostro. Serví de lienzo la polución de los pinceles y yací bajo el peso de una viga oxidándose en mi frente. El sudor era tan corrosivo que fecundó mi cerebro. Hasta supe del olor de ella, los poros infestados en la memoria de su último gozo, el lento virus de la nostalgia en los ojos de un mártir con la cabeza del revés. Quise ser bálsamo o antídoto y me torné veneno entre las flores. Después me alejé de él, con la miseria reposada que deja el tiempo malgastado y el amor a media piel. Amanecer en la blancura rota de una cama y ver la huella de lo que fue un errar de tándem, ver la lenta luz diminuta traspasando las persianas y quedarse envuelta en el oscuro perfume del abrazo. El salto del insecto entre el tallo y el estambre, la efímera miel perdiéndose en la sangre con la letanía de un roce que jamás contendrá una herida. Callará el instante en que la voz se origine para vincularse a las ramas sin oficio, y se debilitará el deseo cuando apenas sepa sal. Así es y así ha sido la infidelidad del Santamontes, alternar su estigma sobre la fragilidad de la hoja vencida por la lluvia y cambiar de lecho y piel, dejando una estela viscosa de esperma y melancolía. Adoro las manzanas recubiertas de caramelo. Me dejan un cerco rojizo alrededor de la boca. Las venden en las ferias, el hogar de los insectos. Sostengo el palito con la misma mano de infancia y la mordisqueo, con el temblor hiriente de los dientes pasajeros. Aún así paladeo mi manzana como si fuera la vida y me entretengo con el almíbar perfumado de mi lengua. Pero llegan las avispas a devorar mi gozo. Se aferran a mis labios con la devoción de un relicario y me salpican su furor de esperma. Mi boca se cierra como la membrana de la luna para no mirar al sol y contraigo todas las comisuras de mi cuerpo. Saciaos todas, avispas carroñeras, y reventad de gozo, pero llevaos después el aguijón a la última tierra, para que no sea yo quien incumpla dentelladas con el impío protocolo de los insectos. Y hay un momento en el que llega el descreimiento, que es un poco triste. Más tarde aprendí a caminar como si la luz no fuera conmigo. En algún rincón yací contemplando ensimismada la llama de algún encendedor, pero la mecha duraba lo que sobrevive el tallo de una flor cortada. Las raíces me parecen raspas de truchas disecadas o plumas de albatros somnolientos. Transito siempre por donde estuve antes, con la huella fija en el mismo error. Ya solo aguardo el venero de los futuros redentores para colmar el porcentaje que me resta de humedad. Ser a todas horas agua para no corromper aún más mi propia carne. Dicen que el corazón perece con su último latido, pero en mí late inerte y desvencijado. Aún así intento reavivarlo en un acto de compasión y me sumo al furor de las bestias sementales. Los cuerpos se entregan al esperpento de las muecas, estertores de onomatopeyas e intercambio de fluidos que anteceden a la herida. Piernas y brazos enredándose anárquicos y solitarios sobre un territorio que se perderá tras la conquista. Las sombras grotescas se proyectan sobre las sábanas, exhibiendo su histrionismo con el gesto de los amantes consensuados. El amor es cosa de los otros, pienso,
y me resigno mientras improviso la coreografía del deseo, la alquimia de los flujos disolviéndose en su frágil lecho de ensayo, el ácido corrosivo sobre la piel que aún desconoce el deterioro postergado de su pátina. La opacidad vendrá después, o su impermeabilidad. Enarbola entonces su bandera el coito victorioso. Otras veces, sin embargo, tan solo es fingimiento exhausto o el anhelo de un abrazo de consolación. Este es un poema de esos de amor y muerte, que vale incluso para... Este es un hecho real, murió alguien al que yo quería muchísimo, justo bueno, no nos dio tiempo ni a desenamorarnos. Marcharse de este mundo es el acto más humano. Desprenderse de todo aquello que puede alienarse de nuestro cuerpo, de todo lo ilegítimo, y regresar a la tierra desnudo, con la máscara hecha pedazos. Pero tú apenas te encontrabas en la mitad del pacto. ¿Bajo qué estandarte juraste entonces tu desdicha? ¿Por qué camino de lava transitaste para clavarte de rodillas frente a la última puerta? Seductor incólume ante las barcas, no aguardaste tan siquiera el instante vital de nuestro olvido. Ni mi abrazo te sirvió para creer en la dúctil mansedumbre de las mareas. Te esfumaste en una llamada a medianoche, en el silencio de fondo de un auricular sumergido bajo el agua. Y mi amor, si acaso lo hubieras sentido como una víscera, ¿en qué lugar y de qué modo habrías burlado la aduana de la muerte para llevarlo contigo? Aquí, en este lugar incómodo para la dicha, aún permanece el tuyo, indemne, entre los despojos de todos los fantasmas derrotados. Este es muy breve. Ver nacer produce nostalgia. Ver morir es el principio del vértigo. ¿Por qué no es inverso el proceso de morir? Desprender lo aprendido, desenredar la madeja y ser tan solo el principio del hilo o solo las ganas de ovillarlo. Nacer anciana, una hermosa anciana que va deshaciendo las rebecas y los años para llegar feto desnudo ante la muerte y regresar después al óvulo y al esperma, ignorándolo todo, lo vivido, lo amado y lo soñado. Ser una nada sin proceso de putrefacción. Ahí me quedo. Unidad. La playa con sus brazos de blancura, brazos de luz en que la luz se incendia en la disolución de cualquier límite, playa o cangrejo que lo abarca todo, al colmarse de un mar lleno de cielo. Un círculo perfecto de erosión pide a los cuerpos desnudez extrema, y los cuerpos se entregan al ritual de la arena que trama sigilosa la gran unión de cuanto se divide. Cae la noche en las dunas, entre pitas, y el mundo gira a su erosión más alta, volante de las aguas y los astros, curva buscando curva en que fundirse. Así que uno entramos en el otro para seguir el curso de las cosas, su espiral embebida de sí misma, ebrios de hacer un todo con las partes que aisladas hoy y aquí serían nada. Este es un poema dedicado a un saxofonista que me apasiona. Bueno, me gustan muchísimos de los grandes. Yo tuve la suerte de ir a un concierto de Ornette Coleman
en el Festival de Jazz de Vitoria y bueno, era en el Polideportivo de Mendizorroza, pero yo quité el Polideportivo de Mendizorroza y lo ambienté el poema en lo que podría ser un club de jazz de Nueva Orleans. Se titula Serpiente. Quisiera perseguir lo que persigues, ver las curvas del aire desde dentro, el alma de qué piel, tocarlas como a un cuerpo que se forma delante de mis propias manos ávidas y dar salida al insistente ritmo de la vida que brota en sucesión sin fin. Persiste en este mundo el aliento primero, el de su origen. La inicial ebriedad de las esferas se mira ahora en ebriedad de alcohol y de música humana y de tabaco. Sensual constelación del humo acariciándose, abstraído de sí, fundido en son de jazz. Sé tú mi órbita. Llévame en tu espiral, envuélveme en tu armonioso anillo, álzame al ala intacta en que adivine una nueva versión del paraíso, abierto a un acuciante desear, donde el soplo de Dios vibra en un saxo y alguien busca y encuentra tu amor, serpiente. Bueno, este poema, a mí el concepto noche, de nocturnidad, me parece muy, muy atractivo y es un símbolo para mí casi inapresable, ¿no? Yo siempre que hablo de los símbolos utilizo una expresión de Jan Barusi, un estudioso de la obra de San Juan de la Cruz, que me gusta muchísimo, que viene a decir que en el símbolo el pensamiento todavía no se interpreta a sí mismo, ¿no? Y esa noche del pensamiento que todavía no se interpreta a sí mismo y que así encuentra, esa noche de la razón, pero que se abre a una luz como más pura, que ve mejor, no se sabe muy bien cómo, no sé si es la luz de la intuición o de un sexto sentido o de qué, bueno, pues protagoniza o está detrás de este poema, Ventana al vuelo. El alba solapándose en ocaso igual que un signo neutro. El mar más mar aún, pasado el límite. La luz dentro de sí, creando espacio. La raíz interior de la raíz. El ciego impulso de la oscura savia. El círculo completo de la sangre. Mi rítmica estructura en rotación. ¿Cómo explicar? ¿Cómo diablos o dioses explicar una ventana al vuelo? Por un instante vi o creí ver, o quizás vi el instante, el propio instante, y él hizo de lo entonces revelado incendiada materia de su aliento fugaz, siempre recién nacido, siempre recién naciéndose. Pasa otra vez por mí, recórreme, vuelve otra vez a mí lo que quiera que seas, vida o visión del tiempo, desde dentro del tiempo. Bueno, este es un poema que enlaza muy de lleno en la primera de las palabras, fervor, y se titula Cuerpos. Morder el solo límite ya casi traspasado, penúltima frontera de la vida, lugar en que la carne quiere salir de sí, hecha ya puro olvido de la carne, y en que la sangre empieza a dar indicios de su furiosa vocación de ala. Morder lo rojo al rojo, cuando aún encierra su estallido en lo más blanco. Sexo, labios, morder un cuerpo por donde a flor de piel más cuerpo es, por donde allá en la cima, última o mirador, a que se alza, por un instante es mucho más que un cuerpo. Bueno, a veces los amantes parece como que desarrollan una especie de telepatía que les conecta a través de la distancia y uno marca el teléfono a la vez que el otro, uno se acuerda de tal escena a la vez que el otro y de ese contexto surge este poema que se titula Era la hora. Era la hora, nuestra hora única, la que nos pertenece por completo a nosotros tan solo, porque en ella los dos, el uno al otro, ávidamente insomnes,
con desconcierto nos pertenecemos. Era un golfo del tiempo, nuestra cala, nuestro rincón de juegos sin orden, sin medida, nuestro pozo de todos los anhelos presentidos, nuestro imán roto de temblor sonámbulo. La noche se abismaba en un vértigo absurdo de contemplaciones, como si se observase y observara las cosas a la vez, desde todos los ángulos. Noche en su laberinto, éxtasis del mirar y superposición abierta en fuga de confusas imágenes que ella misma en lo oscuro, sin fin, iba creando. Era la hora, nuestra hora única. Tú me llamaste sin ninguna voz, con el aire hecho tacto, con la mente hecha piel, con la distancia vuelta alto voltaje, vibración. Yo te llamé obviando las palabras, con mi voz recordada desbordándose dentro de tu oído, con mis dedos alzándose hasta ti por los caminos en que me intuías, con las aguas de todas las corrientes en las que tras fluir confluíamos ambos. Era la hora, nuestra hora única. Desatendimos todo y atendimos ardientes a quien llamaba sí, a quien guiaba desde su deseo, a quien creaba desde su deseo tan lejano en la noche, en mitad de esa noche que era toda miradas, el deseo del otro. Bueno, y este poema lleva un título que es, si tuviese que elegir algún verso que me gusta especialmente, aunque está mal que un poeta diga que le gusta un verso suyo, pero este es un verso que creo que define muchas líneas de fuerza de mi poesía. Pues elegiría entre unos pocos este: la belleza humaniza todo lo que destroza. Tienes la lejanía sutil con que se entrega cuanto es bello. En rachas volteamos la piel buscando el fondo y luego la resaca de los cuerpos vuelve a escupirnos a sus superficies. Qué perverso espejismo fiarlo todo a la respiración de ti misma, a un punto más allá de la mirada que no fija la luz que se persigue. A menudo he sentido la soledad del tronco devuelto por las olas, de una tan extremada desnudez que ya es carnal y que susurra con rumor de mares. La belleza humaniza todo lo que destroza. Bueno, a veces el amor está muy unido al gozo y al placer y al deseo, pero también al dolor. Yo creo que el deseo une mucho, pero también une mucho el dolor. La compasión y todos los procesos de empatía. Cicatriz. Beso la cicatriz de tu dolor, sin saber lo que encierra. De algún modo beso así la maniática, obsesiva sangre que la besó dentro de ti. Beso la forma de tu angustia lenta, su dibujo en tu cuerpo, hecho temblor. Beso una mordedura que se calla, labios borrados por un gran silencio, la erosión más abstracta de tu piel. Beso la cicatriz de tu dolor, el rastro de una historia que por más que lo intente, jamás sabré contar, ni contará conmigo. Y he aquí mi cicatriz sobre la tuya. ¿Cómo en lo que se funde puede haber tal distancia? Bueno, ya voy acabando este segundo bloque. Bueno, esto es una visión. Yo escribo mucho a golpe de imágenes que intentan siempre tener una raigambre existencial, que no se queden simplemente en la superficie, que vayan a una raíz, a un fondo. Y bueno, esta es una indagación en lo que puede ser el acto del beso.
de asomarnos al otro a través del beso. Se titula En ese hueco. Lleva una cita de Anne Carson que dice: el deseo se mueve, eros es un verbo. Beso, muerdo tu boca. Así arraso un lenguaje reducido a sus ruinas. Mordemos labios que devoran signos. Tocamos la raíz de la palabra con una lengua ardiente que la niega. Quiero borrar el ser en ese hueco que no se llena nunca, al que me arrojo. ¿Sobre qué cuerda floja discurrimos, cayendo en apariencia sin caer? ¿Dónde lleva esa ciega carne túnel? Busco una nueva médula en ti, en mí, una médula ebria, en espiral, no recta, médula sin columna giratoria, desprotegida, al aire, que eleve a lo más alto, en vez de a la razón, a la energía. Bueno, y el amor a veces es como alguien entra en nuestra casa, y eso intenta reproducir este poema. Cómo alguien puede entrar en nuestra casa. Un tacto nuevo, la raíz de la luz, lo eléctrico del aire, la minuciosidad con la que nos asalta lo presente, la sangre que hay afuera de las venas, la pulsión espontánea del asombro, la sensación de poseer a fondo los sentidos, un sedal con un pez mordiendo en todo, el pecho en ventanal, el mundo al descubierto, perdido allá en su enigma. ¿Cómo alguien puede entrar en nuestra casa y traer, sin saberlo, consigo todo esto? Y ya acabo esta. A mí me gustan a veces los poemas sonámbulos, oníricos. Lo onírico tiene que ver mucho con la nocturnidad, esa razón ciega que se abre a una luz más oscura, pero no por ello más luminosa de otra manera. Y este poema, con el que acabo este segundo bloque, sigue un poco ese discurrir un poco ciego. Un tren que cruza. Entre árboles desnudos, manchas de nieve bajo un cielo azul y un tren que cruza a la velocidad del pensamiento. Con qué avidez uno espolea origen, qué atrayente perfil cualquier principio, hambre de lo que empieza. Devoramos presente erguidos sobre lo ya antiguo. Te recuerdas remoto en la alta noche mientras llegan palabras como pájaros. El pulso de una voz tentando al aire, como un poder que explora sus dominios. El horizonte visto en la tormenta invita a ser disuelto en el alcohol y en él llenas tu sangre de futuro. Esos escollos donde rompe el mar, tú los conviertes en tu fortaleza. El mirador dispara a ser mirado y así es perfecta seducción, lo grave. Desconcierta lo incierto de la casa y el tacto que desborda su sentido, la precipitación de la energía como de mundo persiguiendo al mundo. Duele querer sentirse deseado y la impaciencia duele, y duele el miedo del piel con piel en la descarnadura. Entre árboles desnudos, por un bosque, manchas de nieve, mientras cruza un tren a la velocidad del pensamiento, dos intemperies que fugaces quedan atrás, perdidas en un mismo éxtasis. Pues ahora vamos a terminar, cada uno va a leer una parte ya final, que es el bloque final, que hemos coincidido en temática. Yo durante una época de mi vida tuve que estar encerrada, como yo lo denominé, mi prisión delicada, por un accidente que tuve, que me rompí las piernas, estuve como 4 años sin poder caminar con normalidad, y ahí me vino muy bien. Yo siempre digo que los accidentes vienen muy bien para algo te modifica. A mí me modificó la pasión lectora. Yo de repente me puse a leer como una loca
Y me leí todo lo que no me había leído en mi vida, todo. Es que no tenía otra cosa que hacer. Eso y ver telenovelas que estaban de moda en aquella época. O sea que juntar a Shelley, a Keats con las telenovelas venezolanas fue una experiencia. Y este poema que voy a leer final se lo dedico, porque lo hice así, a Shelley, al poeta Shelley, que lo llamaban The Snake. Y yo de mi accidente conservo una cicatriz enroscada en mi pierna, de una operación muy extraña que me hicieron, que es como una serpiente. Yo siempre he dicho que me iba a tatuar una serpiente. Nunca lo hice, no me dejaban en el trabajo en el que estaba. Y es dedicado a Shelley. Me he tatuado una serpiente en mi pierna con tu nombre, y a veces siento que está viva como tú, y asciende mis muslos hipnotizada por algún himno a la belleza, y se desliza pontífice de un rito que no suelo entender, pero me sigue, como si de pronto mi voz fuera un salmo penitente, y entonces tú me obedeces, mártir de tu fe en mi cuerpo, y asciendes un poco más hasta llegar a la antesala de mi sexo, allí donde apenas esperas la vehemencia de tu nombre, el sentido de ser tú el llamado y no otro, tú en comunión con tu nombre a la espera de mí. 200 años de vida tiene tu nombre y sin embargo, tatuado en mi pierna se ha hecho serpiente y a tientas busca mi cuerpo. Cada vez que te nombro profano un instante tu reposo y te obligo a que duermas junto a mí, a que asciendas mis muslos tal y como ahora te digo, así lentamente, con la falsa detinencia del deseo que se retracta por miedo a no verse ennoblecido, con la imprecisión de una mano inexperta que finge un control que solo yo poseo. El baile de la serpiente sobre mis nalgas es perpetuo. La serpiente descalza baila en la antesala de mi cuerpo antes de morir en mí. La música que ahora emite mi mano bífida en un coro desentrañado. La serpiente se arrodilla desnuda en la antesala de mi cuerpo antes de morir en mí. Y le grito que es ahora, el instante de ahora, no un milímetro después que ahora dejas conmigo. Como si conocieras la estrategia de varias dosis de veneno sobre mi sexo. Ahora y solo ahora, repito, pero la serpiente arrastra sus pies descalzos por la antesala de mi cuerpo antes de morir en mí. Ahora y solo ahora y no más tarde, repito, ahora en la tenue frontera de mi cuerpo dividido en dos mitades reconciliadas. Ahora con todos mis nombres, los que yo te doy y te pido que pongas sobre mí. Ahora con la blasfemia del último canto y la divina estampa de los deleites. Ahora bendigo mi nombre con tus dedos de mi mano. Gracias. Bueno, y bailando un poco con el poema de Beatriz, pues el deseo de la amante, pues dándose a sí misma, el asombro. Quiero que te des caza, que te dejes en la cuneta atropellada, herida, revuelta de placer, enmarañada, y que tu propio tú de ti se asombre. Sé la flecha indiana calla el alto motivo de su gozo en su desnudo vuelo. Hermética y secreta, pero abierta, dale a tu piel su sed, sedúcete, magnética en tu imán, al que persigues. Siéntete extraña, hermosa, apetecible, lejos, cerca a la vez, y atráete entre tus propias manos. Y cierro con un poema. Mi poesía es muy importante, el ritmo y el movimiento. Y bueno, yo me muevo mucho, seguramente como forma de convocar a la poesía. Así que quería, ya que fervor sugiere mucho movimiento, pues 2 líneas de fuerza y con esto cierro ya la lectura. 2 líneas de fuerza. Vengo de lejos y no sé de dónde, ni sé a dónde ir. Casi como un segundo corazón me persigue un impulso constante de moverme que intenta que me sienta así, más vivo.
Alimenta mi sangre la más ardua nervadura de un ala, la más loca extensión de la fiebre, el fiel desvelo de ver mi propio aliento en cada cosa. ¿Y tú quién eres? ¿Vas también sin rumbo? ¿Me buscabas igual, tan ciegamente, como yo te intuía en cada vuelta de mi fuga que bebe de sí misma? Nada más desatado que el azar. Qué pureza dos cuerpos que convergen en dos líneas de fuerza y que se aman como se aman dos desconocidos. Muchas gracias.